Dillai Police Station keparlo kedamtang Arkoi niphai hini arni adap porphai kre-isi malom Koilajan ahavar Mon Bahadur arong Khilai aroi adung along pangthek thekthe pinso kethitang abang arpum kelong. Bangso kethitang abang arpum kelongpon ahut abang arpum along thangnat achoi kachingchoi ave. Bonta kithi ajir keding thuparpik ajok abang arpum abang kreng thuhak anpinlo. Bangso aphuthak Dillai OC pen kapachinipon ateng ke kethitang arpum kelong apor ahut anke ajir ding thupik ajok kreng haklo. Bangso ajok pangthekpon longledetlo. Setame kethitang abang arpum along achoi ave seta pen abang ke akilu mate blue jeans si kachi-i pusi thanpon. Kadokave angton alam abang ke postmortem aphisi pachini thekpo puta nangpachinidunthu. Bokajan Magistrate ACS Anand Singha kephovek adim paledunsi sai amo do-an cheparidengpon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.